U-Althi Willard obeneminyaka eli-14 ubudala wakwindawo yogobityholo inoma kanjani eMotherwell nobengumfundi wesikolo samabanga aphantsi iCanzibe ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje. Esi siganeko sehla emva kokuba ethe waphulukana nobomi bakhe emva kokusela isiselo esinetyhefu kwindawo yokulahla inkunkuma eBlue Water Bay. Le nkwenkwana ibisaze ngobuso elizweni ichazwe njengomntu ebesoloko enwabile kwaye ibifuna ukuba ngumqhubi wenqwelomoya ngenye imini khona ukuze itshintshe impilo yekhaya layo elingathathi ntweni. Bobabini abazali bakhe abaphangeli yaye bakafiki kwixesha lokwamkela inkamnkam. He was a happy boy. To me, I've never seen anyone as happy as he was. Day in and day out, he was smiling. Even though we went through a very rough time, he was happy through it all. Even though we had to go and beg or find our own way to survive, he was happy. He was happy at the school he attended. He even taught me a lot that I did not know. I've learned a lot from him as well. He wanted to be a pilot. He told us that he wanted to fly up there in the sky and that he would buy his mother a house in Dubai. But he said that he will not be there at that house. He will be in the air, flying that plane, so that he can support his family. Uncedo Taxi Association abahlali base-Blue Water Bay, abancwabi iBlack and Blake kunye nesiseko iNyathi kunye namanye amaSamaria alungileyo bafake isandla ekuncediseni kumalungiselelo omngcwabo ka-Althi. We took that upon us ukuzama ukuorganize ukufihlwa kuka-Althi. As you can see that uyangcwatywa ngoku. We all know that u-Althi ebezizamela into yokutya notatakhe ngendlela abaphila ngayo. Baphila ngokuya to the dam site in Blue Water Bay bayokhangela emigqomeni. Unfortunately for him, emgqomeni uye wafumana into yokutya wafumana into yokuthoba. He thought into yokuthoba kanti he poisoned that esebhotleni into yokuthoba, then he passed away. So we tried ke ukudibanisa all the stakeholders esikwaze ukuzifumana in order for us to be able to organize this. We assisted with burial expenses. We even bought a tombstone for the young boy, and we are going to provide them food every month to make sure that they don't go back to the dustbins again. And we are going to build them a 3-bedroom house for them to feel that there are people that cares for them. Blue Water Bay residents, they came together. Lomama Mekwamkwam initiated that what must bet 200. So umtupa bobeti 200 bakufike ku 200 ibe 100 rand. Wonke umuntu even not today sisabethwe zomali. Singama Blue Water Bay asivanga kamnandi. Akukuhlanga ubona umuntu egubulula umgqomo womnye umuntu. Kodwa ngenxa yesisehlo ke sithe emveni koko sizathi ngolwezibini nangolwesine senze soup kitchen ezawubenefita ababantu. Sifuna also ukwenza awareness, si-educate ababantu ukuba akulunganga because ukutya noba bingeyo poison but once ukutya kuhlale kuvulekile it becomes a poison. Sihambisa uvelwano olunzulu kwikhaya lakaWillard. Uba bekuyangathi asazi uba singayisusa njani loo nto but asivanga kamnandi. Kungoko ke sithe sathatha le initiative uba masibe nento esiyenzayo. Kubuhlungu. Siyafuna ukwenza inzame kodwa sesiziqalile ukuthi ingabi pheleli apha kaWillard. Siyenzele nabanye abantu abahamba kwela cala lethu bezama ukukhangela ukutya kule migqomo. Ukanti umasipala ombaxa weNelson Mandela Bay uthi uza kuqhuba amaphula afana nokuqokelelwa kwenkunkuma ngelinge lokunqanda ukuba kungaphinde kubekho umntu uphulukana nobomi ngenxa yokuchola ukutya kungekho mgangathweni wokutyiwa. Okwangoku besingekaqali iphulo kodwa siyanyanzeleka into yoba masibone into yoba le nto ye-recycling of waste ne-utilization of the same people abahamba apha eBlue Water Bay sifanele uba siyenze ibe yi-reality. Loo nto ke ayinawuze sithathe beyond i-end of April.
And I think zi-discussions besinazo nje no-acting city manager kabikho nto i-tangible side sanayo, kodwa yinto sityhalela into yoba masizameni ukuba instead of uba bagrumbe baziprosesele ikwazi uthengiswa, sibone uba siba-integrata njani nakulaa landfield ithathwa inkukuma yobekwa khona. In a much decent and much profitable manner, ngoba ngolu hlobo benza ngalo bathatha besoyika, and as well nabo ba-prone to xhaphazeka and nabo ba-prone to be exposed kwezi zinto zingekho classified correctly xa kulahlwa inkukuma. Usapho lakwaWilate luthi lubamba ngazo zozibini kuwo wonke umntu othe wancedisa kumalungiselelo omngcwabo, kwaye lunqwenela ukuba iziganeko ezinje zingaphinde zehle. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Njongi, eMotherwell eGqeberha.